Nga ka, master mo tagilid na, gahapon lang. Ito, master. Wala ka, grabe ni hiwi doon, master, no? Lingko daw, master. Pag maglakaw ka, master. Daw tayo daw, master, para makita. Grabe. Lakaw daw, master. Sakit, di nga na, sakit. Oh. Wiro, eh. Sarap. Mas lembut, eh. Sarap. Teruskan diri. Kita tergesa aku. Ya, Nana. Sila kayo. Sarap. Parang. Ayun. Sayo ka na anak. Pag-anak ko, hindi na ako kabalik. Sakit naman. Pero, anak ko. Ayun. Ayos, master. Master, ayos. Oh, ayos kayo. At least good na yan, master. At least makalabing-labing na, master. Ayun. May straight na yun, master. Ayo, straight na, master. Ibaba daw ang damit, master. Ayos. Good na yun, master.